Salutan al ĉiuj, jen Evildea, video, kaj ĉi-nokte mi devas flustri pro tio, ke ĉiuj familianoj jam estas en la litoj, do... yes, mi simple devas flustri, kaj mi filmos tiom malfrue pro tio, ke mi simple estas pigra, kaj prokrastis tiom multe, mi simple spektis filmojn de Family Guy ĉe mia komputilo dum horo aŭ pli, kaj post tio mi diris al mi mem, fek. Mi devas filmi, mi forgesis pri tio. Family Guy estas tiel amuza. Do, yes, nun mi decidas ke mi simple volis doni al vi ĝisdatigon pri tio kio okazos en la postaj semajnoj, ĉar ili estos tre bonaj. Mi havas du semajnan ferion, kaj dum mia du semajna ferio mi flugos al Indonezio por partopreni la trilandan Esperanto-kongreson tiean, yes, mi supposes tiean. Kai mi simple volas unue doni al vi pli ampleksan ideon pri tio kion mi faros, ĉar mi jam diris tion antaŭe en antaŭaj filmetoj. Do unue mi flugos al Balio, kaj Balio estas turista insulo en Indonezio. Ĝi estas malgranda, sed multe da aŭstralianoj ŝatas frekventi ĝin. Do mi flugos tien kaj mi restos tie dum semajno, kaj mi restos proksime al marbordo, do mi povas naĝi kaj fari aliajn stultajn aferojn kun mia edzino. Kompreneble mi filmos ĉion por vi, kaj post tio mi flugos de Balio al Bandung, kaj Bandung estas la kongresa urbo. Kaj kiam mi estas tie, kompreneble mi partoprenos la kongreson kaj mi prezentos mian kanalon. Espereble mi povas trovi novajn spektantojn, ĉar mi aŭdas aŭ mi aŭdis ke sepdek kaj cent homoj jam aniĝis aŭ aliĝis al la kongreso. Do ŝajnas ke estas sufiĉe da homoj kiuj iros, do mi tre ekscitas pri tio. Do mi prezentos mian kanalon kaj post tio mi flugos denove de Balio, de Bandung, la nomo de la urbo, de Indonezio mem, do de Bandung al Balio. Mi ne scias la nomon de la insulo kie troviĝas Bandung. Fakte tio estas interesa, ĉar Indonezio simple estas aro de insuloj, do mi simple flugos de unu insulo al la alia, sed la alia estas pli granda, kaj mi ne scias ĉu vere estas la ĉefa insulo. Jakarta troviĝas tie, do verŝajne ĝi estas ja la ĉefa insulo, sed mi ne scias kiel mi diskutas tion kun vi nun. Do jes, mi iros tien kaj mi filmos ĉion, sed mi ne scias ĉu mi havos interreton ĉiam kiam mi estos tie. Do se mi ne povas alŝuti dum kelkaj tagoj, ne simple freneziĝu kaj diru, fek, kie estas Evildea, verŝajne li mortas, iu telefonu al la aŭstralia ambasadejo, mi devas informi ilin, ĉar mi ne mortis, mi simple ne povas alŝuti filmeton. Do tio estas preskaŭ ĉio kion mi volas diri. Ne, estas unu alia afero. Do mi ĵus alŝutis filmon en la angla al mia angla kanalo, kiu nomiĝas Evildea Languages, kaj vi povas trovi ligilon ĉe la ĉefa paĝo de ĉi tiu kanalo. Nu fakte mi simple metas ligilon en la priskribon sube. Do se vi estas angle parolanto kaj vi volas plibonigi vian Esperanton, eble vi estas mezlernanto, mi kreas tre longan filmon tie por vi, kie mi simple legas paĝon el la libro Tinĉo en Tibeto kaj mi klarigas ĉion en la teksto en la angla. Do iru tien kaj spektu tion, kaj tio estas ĉio. Do se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi ne kreos filmojn pri mia vojaĝo al Indonezio por vi. Kai, kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, ĉar vere sen ili mi ne povas daŭrigi ĉi tiun kanalon. Ili estas la vivsango de ĉi tiu kanalo, kaj miaj ĝisnunaj donacantoj estas: Andrew Timp, bonkora komencanto, Chris Perdue, Craig Robertson, GB Ante, www.finefine.ito, Jacob, James Harlan, JZ Knuckles, La Stranga, Lex de Olivier, Ludisto, Margarita Kilpack, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah SC, Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, Kai, you know who.